Wikato kwana ya tuarorire Chei mambo Agiatango ya buyama Migongo tinyubukira Amangana beya mayana Rongo ganinatera. Na kwa majina mimi naitwa Kennedy Waro, mkaaji wa area hii ya Mtinjo. Kwanza naomba kumshukuru gavana wetu wa Kisii County Simba Arati. Project ya maji yenye ametuwekea sasa wananchi wa kijiji hiki watafurahia. Isaac Omoga at Teacher Mogumo. I want to thank the county government under the leadership of our governor Simba Paul Arati, assisted with our MCA Mr. Ronald Ongaga Achira. Given us a facility that is wonderful. It is carried everywhere. They have fenced the hospital. We have a water project. Our people are in need of water. We want to say Simba Arati, Nyakweba, and our MCA Ronald Ongaga Achira in two terms. Thank you so much. Siasa tela ikatigeliogi Ogabana simpere negasiare Kisegimo bwate manyangwa rachie Ogabana simpere negasiare Kalikorara no ale saiti Ogabana simpere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogabana simpere negasiare Igago tichorero mogambia makara Ogabana simpere negasiare Mosimama bwate na bora bagose Ogabana simpere negasiare Ogabana simpere tana korara Ogabana simpere negasiare Omo chekiamo ganinga iranerie Ogabana simpere negasiare Ogabana yeito sukumemeremo Ogabana simpere negasiare Anya baba banto bami tokora kirangwane momane kwesagara Magenderera korira bono goikanya kwane rinde momanye Abasare basoma busaya Ohaga chisi disenta sekere kuodi abana basoma Driving sukuru na chaka abana baito bamanyobo gendia Abari mubaisi dibonzi ero baswaire koba permanenti Okonyire na shabane ya iteti mwene nere rombuyere Stadium orosirie chichire chaitero agachire Kasimbo moto tarikorara magana mokorutaya na yakibose Naina bange bari bakoruta abande na bwakonyie Motago tigere na ragamba etamweye monarakora Siasego ika abanto bateba yabarorire na ningo isaine Aki siasa nenzenzi Ingoyo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Siasa tela ikatigeliogi Ogabana simpere negasiare Kisegimo bwate manyangwa rachire Ogabana simpere negasiare Kalikorara no ale saiti Ogabana simpere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogabana simpere negasiare Igago tichorero mogambia makara Ogabana simpere negasiare Mosimama bwate na bora bagose Ogabana simpere negasiare Ogabana simpere tana korara Ogabana simpere negasiare Omo chekiamo ganinga iranerie Ogabana simpere negasiare Ogabana yeito sukumemeremo Ogabana simpere negasiare Ogabana simbo basabire toito bote tochamo minto Toguatera netora sukiemeremo siasa minto ingare kare Etako babuango komoruta mageno mogabana simba negasiare Magenderera ya simba korigerio iye inondi kore tomachibu Mariba muire koma beyesegi abangera bwakonyire Aye baba siasa nenzenzi Najulikana kama Baiko Dennis Abuga. Nataka kushukuru sana kikubwa kwanza county yetu, county government yetu. Tuwashukuru sana kwa kutujengia soko
tunaona maendeleo yamekuja mashinani. Amejaribu, tunataka kumpongeza na tunataka afanye kazi ingine zaidi ya hapa. Chimashini chinene minto mwanyagetinge chirabe chikoka cha mabere ito elinda abantu baminto begendera lyasamagana ebiashara n'oburimi abantu baito mwana ochenyambera ali bunego toyare kurutwa umucho bosongoreke gotyo omanye oburusubo cha